Zordi, lekip Saver Kiltirel pou amenn zot dan Gran Bwa, enn landrwa ki fer bien fre ek li trouv pre avek Bwa Seri ek Gran Basin. Nou pou al zwenn ansam enn ene, li pou partaz avek nou so lexperyans de vi ek so bann konesans. Depi mo nesans, mo res dan Gran Bwa e mo trouve landrwa inn bien devlope. Mo ena enn ti zardin, mo plant tou seki mo manze, tou seki bann fami, tou sa bizin. Mo bann zanfan, tou sa, nou gagn ladan mem. Mo plant bred sousou, mo plant zanana, mo plant pepino, ena plizier fri, kouma mandarinn, kouma koumkwad, ou gagn panplemous, zak. Nou'nn remarke ki boukou dimoun pe retourn ver later, zot pe al o sours. E mwa, sa fer mwa enn gran plezir vinn kwi avek Adi zordi. Wi, Malika. Zordi, mo pou fer besann. Dimoun lontan ti pe kwi. Be aster zot konn besann lapoud selman. Zot pa kone besann ki nou kwi kari. Enn kari besann. Enn kari sa, wi. Alor, sa kari dal la, li inpe spesial, li pena lasos, e kom zepis, nou pe servi tilani, zoyon, safran, inpe lake zoyon, kotomili, epi, seki fer li bien diferan, seki nou servi dal gram. Nou bizin griye dal gram la, epi kraz li bien fin, fer li vinn kouma enn lafarinn. Answit, nou bizin kwi li ek vers li dan enn plato e koup li an peti morso. Alor, Adi, ki ou pou fer premie etap? Mo pe al frikas besann. Mo met resipian sofe la. Apre, ou pou... Mo pe as mo lay. Ou fini pil li, apre ou pou koup li. Wi, wi. Apre sa? Zoyon. Me lontan, zot ti pe servi lay, zinzam kraze oubien zot ti pe koupe, zot ti pe kraze lor ros? Non, kraze lor ros. E la, ou pou koup li tipti, tipti. Wi. E ou ankor prepar sa bann reset la kouma lontan, mem ingredian, mem metod? Wi, wi. Lontan, nou pa ti ena sa bann kiksoz, bann manze ki ena aster la. Nou ti pe plante noumem seki ena dan nou zardin. Nou ti pe kwi lor dibwa, nou ti ena karay, marmit, dalgot, tou sa, nou ti pe servi sa bann resipian la. Me aster, tou modern, tou inn sanze, ena four gaz. Pa bizin soufle dife, nanye. Ou ankor ena ou bann vie karay ou dalgot? Wi, wi, tou mo ena. Ou ramas tou kom enn souvenir. Wi. Aster mo frikas mo zoyon, mo lay, mo fer li vinn roz. Ler li vinn roz, li pou santi bon. Lerla mo met so safran. Mo trouve ou briye li bien ek delo pou melanze. Wi, wi, wi. E la ankor, nou les li bien kwi ansam. Wi, tilani, kapav met tou lapoud aster. Mo met li tigit par tigit. E la, ou bizin les bann zepis la bien kwi. Wi. Mo les zepis la kwi bien. Li pou koumans santi la, finn pare. Mo met so kantite delo ki li pou demande. Dabitid, kan nou kwi dal lakaz, nou kwi li avek enn lasos ki nou manz avek diri. Me isi, sa kari la, nou kapav koup li, met dan dipin, nou pou manze ek farata e mem avek diri. Nou les delo bouyi la, apre nou azout dal. Eski kan ou kwi, ou mezir bann delo oubien ou fini kone? Mo fini kone, wi. Parey kouma dimoun lontan pa ti pe dir sipa komie gram disel. Zot fini get kantite la, zot kone. Ek lexperyans. Wi. Me la osi, mo fer parey la. Mo met inpe delwil ladan pou li pa kole. Alor, kouma zot pe trouve, la nou kari dal inn pre, li bien fasil e li pe santi bien bon. Adi pe koup inpe lake zoyon ek kotomili li pou dekor so kari. Aster nou met zepis pou dekor li. Kotomili e lake zwayon. Aster nou pou al fer satini koko frikase. Mo ena tou mo ingredian la. Mo trouve ou fini fer bann preparasion la. Wi, sa koko, e ou gagn pomdamour ek lay. Piman sek osi. Piman sek osi, wi. E mo trouve ou'nn azout inpe delo, ou'nn kraz ou... Wi, wi, kraz li fin. Koko. Wi. Apre ou pou azout zwayon, mo pou met kari poule, mo pou met ditin. La mo pe koup mo zwayon la, pou al frikas satini. Enn ti bout zwayon ase la. Mo met mo zwayon frir la. Mo met mo kari poule. Aster mo rousi koko. Mo atann koko sanz so kouler, li pou inpe preske frir. Apre mo azout pomdamour e piman, lay, tousa. Nou kontign brir li pou li pa kole. La li pre pou pare, so bor pou koumans tase. Aster, mo met zepis ki mo'nn garde la pou met ladan. Pomdamour, lay, piman. Nou brir li bien pou li gagn bon gou. Nou bizin les li kwi bien pou so kouler vinn roz. Alor, nou satini koko inn preske pre. La, zot pe trouve, se enn reset toutafe diferan. Nou ena enn lot version ki nou koup koko, nou griy li. Answit, nou kraz li lor ros kari avek tamarin, piman, lay, nou mem azout inpe kari poule ou lamant. E sa reset ki nou pe fer zordi la, li enn reset lontan ki kan bann dimoun ti pe al travay dan karo kann, dan karo legim, zot ti pe amenn sa satini koko la pou manze sir plas. Ek seki interesan, ou kapav gard li 2 zour ou 3 zour. La, mo pe al fer farata maniok. Wi. E ki bann ingredian nou bizin pou fer farata maniok? Maniok, disel. Ou pou azout inpe lafarinn, ou pou melanze avek maniok la, la. Wi, wi. E pa pou met delwil ditou, ditou ladan. Ditou. Apre, nou tous inpe delwil, li pe kwi lor tawa. Dir mwa, mo'nn gagn lide la. Ou fer li farata, enn farata pou manze kari, be nou kapav fer li enn farata sikre, si? Wi, wi. Kapav fer li. Eski lontan zot ti pe fer sa? Wi, nou ti pe fer maniok galet. Farata sikre nou pa'nn fer. Eski ou rapel gato koste? Wi. Ou'nn deza prepare sa? Ek siro. Se enn gato ki zot ti pe bien kontan lontan. Li ti bien dou osi. Be dimoun aster pa pou manze. Pa gagn siro aster. Si gagn osi, tro ser. Inpe kouma beli. Preske. Beli ena pistas. Gato koste pena pistas, parfwa met zinzam. Adi, mo trouve ou ena boukou lafors, hein? Non. Lontan, wi, aster non. Me ou pe kraz sa lafarinn la bien, ek boukou lafors e li'nn preske pre. Inn vinn lafarinn. Dir mwa, li paret bien, bien, kouma dir, fondan la. Wi, wi. Li bon. Ou bizin tir tou so bann difil, tou sa bien. Wi. Si li dir, wi, fib. Si li ena bann lespes siko, tou sa, ou tir li. Me nou bizin servi enn maniok lakrem pou fer farata. Wi. Parfwa ou gagn maniok diber. Hein, maniok diber. Li zonn, pena soz ladan. Tro boukou fib. Wi. Sa blan, sa maniok blan. Me la, kouma sa lapat la inn pre, nou fer bann, nou fer ti boul la. Ti boul. Wi. Me kan nou fini prepar lapat la, nou bizin les li poze? Non, pa neseser. Trouve la? Bien elastik, tou parey. Parey. Begonia, se enn fler boukou dimoun ena dan zot lakour, inpe partou, partou. Me nou kapav plante pou zoli osi, nou manze selman. Nou fer satni, ler mo ti tipti, mo mama ti pe fer satni ar sa. Zordi, mwa, mo pe donn zot sa reset la, mo pou explik zot kouma pou fer sa satni la. La, mo'nn kas so fey inpe tann, baton la, li dir, nou pa met li, fler osi kapav mete. Begonia, li enn fey, li inpe eg, li inpe dou. Nou trouve nou kapav fer enn satni ar sa, sa mo'nn amenn li la. Mo pe explik zot. Begonia, li diferan kalite, diferan kouler, li roz, li rouz, li blan. Tou fey nou kapav manze. Mo pe fer satni ek sa ti begonia la. Kouma tou satni, nou bizin azout lezot zafer avek li, kouma pomdamour, piman, lay, disel. Mo koup piman la tipti, tipti. Ena lay osi pou bizin met ladan. Pomdamour la pou donn li enn bon gou. Ena dimoun kontan manz li inpe for, ena kontan manz li inpe fad. Nou pa met tamarin ladan, li deza eg, plito nou met pomdamour. Apre li pou gagn zoli kouler. Lontan nou ti pe kraz nou satni lor ros kari, pa ti ena grinder. Nou met tou nou fey, tou nou ingredian ansam Taler nou azout disel. Mo pou pran tou mo ingredian, mo met li dan grinder, aster mo pou al kraz li. Wi, vwala, mo'nn fini kraz sasni. Nou pou azout disel aster. La nou azout disel. Sa sasni la, ou kapav manz li ek diri, dipin, farata, ek diri ou ek dal bouyon, tousa. Li bien bon. Pomdeter, se enn legim lontan, mo pou fer enn sasni ar sa la. Sasni la, nou pou fer li parey kouma pomdeter. Sannla, li raport dan laliann lao. Pomdeter, li res dan later. Nou plis li kouma pomdeter. Aster nou pou kraz nou pomdeter. Li pli bon ki pomdeter. Aster mo pe koup zwayon pou al frikas sasni. Aster mo pou koup mo piman sek pou frikas mo sasni. Mo pou azout de pomdamour pou donn li zoli kouler e bon gou. Aster nou pran tou nou zepis, nou frikas sasni pomdeter. Sa, wi. Nou atann li vinn bien roz, zwayon, tou sa bann zepis la, apre nou azout pomdamour. La, inn termine la. aster nou azout nou pomdamour. Nou les pomdamour bien rousi aster. Nou azout lay. Nou met disel. Li gagn letan kwi inpe pli bien. Aster nou azout nou pomdeter. Nou met enn tipe, nou melanz li. Apre nou met leres. Adi, mersi boukou, seki ou'nn montre nou la, vreman pena pri. Mwa osi, mo'nn bien kontan, mo'nn partaz sa reset la avek zot. Mo espere ki zot pou fer sa se zot. Alor, nou dir zot orevwar e a la prosenn.